Тюнене да, бюгюн да хапарыбыз, миллетибизни бир деменгили жашы Зоккаланы Артурну юсюнден барады. Аны 15 жыл артха ёлтюргендиле мурдарла, миллетин сакълагъаны ючюн. Хапарны бардыргъаныбызны сылтауу не затдыр десенг, Хасан, тынгылагъанла да, бюгюн бизни миллетибизге ётюрюк геройла дейим, сайлап берип, ма быланы сыйларын кётюрюгюз, быллайланы ызындан барыгъыз деп, бизни алай жашаталла. Кертиде да аты айтылгъан, кертире миллетим дегенлени не ма алай жойгъан этелле, не да атларын аманнга чыгъарадыла, не да сындыргъан этелле. Сора аны себепли алай эте келип, бюгюнлюкде миллетибиз сюрюучюсю болмагъан мал сюрюучю алай болуп турады. Сора алай бара барсакъ, бюгюнлюкде аллай адамларыбызны унута барсакъ, миллетлигибиз да кетер, кесибиз да айныуубуз тохтар. Алайды да, къайтарып айтайым, тюнене да, бюгюн да Артурну эсгере, аны жамауатха хапарын айта, не адам эди, къалай эди, нек жойгъан эдиле. Аллай адамыбыз миллетни эсинде къалырча этерге керекбиз. Мен билген, миллети ючюн жан берген адамларыбыз Абайланы Азнор, Гемуланы Ако, Гемуланы Ако 100 жыл артха революция заманда жойгъан эдиле аны, ол да миллетин сакълай сюелген эди, биргесине да 400 адамны жойгъан эдиле. Гемуевщина деп атына да алай атап. Сора ма бу арт 150 жылда миллети ючюн жан берген Артурду. Мен бир къауум къагъыт да кёргюзтюрме, энди бюгюн алай келишгенбиз Хасан бла. Адамланы тукъумларын айтмайыкъ деп, бюгюн айтмайбыз тамбла дегеним, айтырыкъбыз. Нек дегенде, миллетде ауруу жайылыпды бизде, бир-бирге аман айтмагъыз, бир-бир бла кюрешмегиз. Аны ма аллай бир хыйлалары болгъан, миллетден къоркъгъан аллай адамла айталла, не да жууукъларын жибередиле, сагъындырмагъыз аллай зат. Бир-бир бла кюрешмегиз деген сылтау бла, бир-бирге аман айтмагъыз деп, аны аманыбызны букъдуруп турсакъ, биз бир болуп алгъа баргъанча. Букъдуруп турабыз, кёп жылланы да, киши, адамны да бир айтмай турабыз, аны ючюн алгъа баргъаныбыз кёрюнмейди. Ма ол ложный вирус деп айтайым, ичибизге аны жиберип, ма былайда аллымда бир къагъыт турады, Хасан, бусагъатда. Хлопонинге жазгъандыла. Коноковну политикасын биз эки къолубуз бла да тутабыз, кётюребиз. Ыразыбыз аны бардыргъан политикасына. Ол Коноковгъа къажау тургъан бирле уа, кимден болса ахча алып, аны ишлерге къоймайла ол сейирлик таматаны деп, аллай письмо жазып туралла. Энди скрин эталлыкъ болсала, ма былай этип кёргюзтейим бюгюн, артда ачыкъ этербиз быланы. Ма бу тюбюнде къол салгъанланы къарагъыз. Ма была таулу жашлалла, бюгюнлюкде башларын кётюрюп, бизден эсе иги жашлабыз деп айланалла, Хасан. Бизден да ёхтемдиле, миллетни аллында да кёп эшитеме, ма ол тынгылы жашды миллетде деп, ма бу тизмеде тургъанланы, ма быланы бюгюн сорлукъ эдим. Коноков сейирлик политикамы бардыра эди деп. Адам бюгюн бла жашап, охо, бюгюн тамата буду, бу манга игиди деп, миллетин сатхан ахырда тюз жумуш тюйюлдю. Кёп болмагъанлай, Хасан, энди сен аланы билесе, ёхтемленирчады. Аланы да атларын айтырбыз, аланы иги жаны бла, тёгерегимде жашладан бирини жаллап, мурадынгдан айырыл деп айтханларында, сени да тойдурайыкъ къарнынгы деп. Ол алай айтханды. Мен Артурну судьбасын сайлайма деп, башхаланы юлгюге аладан эсе, ол тоюп тургъан жашладан эсе, анга да тапсыз болурса, турма аны бла деп айтханда, мен Артурну судьбасын сайлайма, ол тоюп тургъанладан эсе деп, алай сёлешген. Бюгюн аллай жашларыбыз энтда бардыла, Хасан. Аллах айтса. Шукур. Бары да быллай тизмелеге кирип барлыкъ тюйюлдюле. Аллахха шукур. Ма алайды да, бюгюн Артурну юсюнден аны юлгюге салып, миллетни эсине келтирейик, миллет эсинде тутсун деп, андан бардырабыз хапарны. Сау бол, Айлин. Аллах женнетли этсин Артурну. Миллетибизни аны унутмазча этсин. Энди, Мурадин, айтсанг хапарны, не заманда, къалай танышхан эдигиз Артур бла? Сора артда бу политика ишлеге къалай къатышып башлагъан эдигиз? Энди Артур бла мен, Хасан, школну бошагъанда, элде бизде секция жокъ эди. Сора умутум сабий замандан да боксха юйренирикме деп, алай болуучу эдим да. Сора бери шахаргъа окъуугъа келгенлей, бокс секциягъа баргъан эдим. Ары баргъанда, анда танышхан эм. Артур ол заманда мастер спортагъа кандидат, тынгылы, республиканы атындан эришиулеге барып айланнган аллай жаш эди. Кеси да хунерлиги да, ойнай-кюле билгени да, тенг нёгер жюрюте билгени, ол болгъан жер кюлкю-оюн болуучу эди. Кеси кюлмеучю эди. Былай суху тургъанлай, тёгерегине алай чымдый, бери чымдый, бир зат айта, кюлдюре туруучу аллай жаш эди, харип. Аны бир юлгюсюн айтайым, муну аллында айтхан эм, энди эшитмегенлеге къайтарайым. Ол бокс секцияда барындан да кючлю Жаболаны Мусса эди. Кёп болмай кеси да Россияны хорлап келген эди. А Артур бла уа бир ауурлукъда демлеше эдиле экиси да. Бир ауурлукъда эдиле. Энди Мусса алчыракъ эди. Сора бир турнирге Мусса бармай къалып, Артур баргъан эди. Сора анда хорлап, мастер болуп келген эди Артур. Сора барыбыз да жыйылып, соралла жашла: «Къалай хорладынг, къалай болду, къалай ётдю?» — деп айталла да. Ол а: «А мен къоркъутуп, соревнование башланнгынчы да хорлагъан эм барысын да, къоркъутхан эм да», — дейди да. «Къалай къоркъутхан эдинг?» — дейбиз да. Да, тренировкалада, неме деп сордула да, дейди, Муссаны таныйла да барысы да. Къоркъуп сакълай болур эдиле. «Жабоев нек келмегенди?» — деп сордула да. «Мен а тренировкалада, энди алайны ётюрюк айтырыкъма, сакъалыммы, бурнумму?» — деген эди. Тренировкалада, хо, бурнум дейим, не башхалыкъ. Тренировкалада бурнун сындыргъанма да Муссаны. Сора ол келмей, аны орнуна мен келгенме деп. Мени ашыргъанла, сора мен кючлю болгъаннга деп. Алай айтханма да. Къоркъгъан эдиле башланнгынчы окъуна, деген эди да. Мусса да бир затла айтхан эди, кюлюп-ойнап, «Сейир адамса сен», — деп. Да не болду да, анча къоркъутдум бирсилени, бу Муссаны алай хорлагъан, сора бизни уа не этерик болур эди деп, къоркъгъан болур эдиле деп. Ма аллай оюнчукъ да эсимде турады. Алай эте, бирге жарау эте турдукъ, артда мен да окъууну бошап, элге кетдим. Сора мен эртдеден да алгъаракъ, Артурдан алгъаракъ элни таматасын айыргъан эдиле. Келе туруучу эди, аз-аз келе, бир келгенинде эсимде турады. Районнга Хасанияны алгъаннгы таматасын районнга келтиребиз деп, чабып айлана эдик да. «Чогъош болурсуз, Мурадин, аны келтирмегиз, тартмагъыз бери», — деген эди. «А неге айтаса, Артур?» — дегенимде, энди былай сёз этерге артыкъ сюймей эди да. «Мен айтдым, сен эшитдинг, сагъыш эт», — деп айтмагъан эди. Артда ол бирге келип политика бла кюреше айланнганда айтхан эди. «Муну мен айтайым санга», — деп. Сора мен а: «А неге айтаса, Артур?» — дегенде, айтмай къояды да, мен алай суннган эдим. Мен да кюрешеме элиме этерге, джанымы, къанымы бериб, мени сюймегенле да бардыла. Ол да бир зат бла кёлюне ушагъан болмаз да, аны ючюн айта болур деб, эс бурмай къойгъан эдим. Артда эсгертген эди. Ол адам бизни барыбызны да ызыбыздан сюрюб айланнганда эсгертген эди. Сора ма алай мен да элде глава болуб тургъан заманлада, бу да Хасанияда главагъа барды. Муну ары ётдюрмейбиз деб, болгъан кючлерин салыб кюрешген эдиле республика властьла. Эл билеклик этиб, хорлаб, элге тамата болгъан эди. Сора былай аз тюбей, анда-мында тюбесек, былай чай иче, хапар айта, чакъда бир тюбеучю эдик. Алай ишлей турдукъ. Сора бу 131 деген закон кирди. Ол кирди да, аны уа республиканы оноучулары таулу эллеге кеслерича келишдириб, башха тюрлю сугъуб тебиредиле. Башха тюрлю дегеним, тау эллени джерлерин сыйырыргъа, Хасанияны, Акъсууну шахаргъа къошаргъа эркинликлерин кетериб, муниципальный эркинликлерин кетериб, шахаргъа къошаргъа деб, аллай джумушну бардырыб тебиредиле да, саулай миллет уяннган эди ол заманда. Бахсан тары болсун, Чегем ауузу, былайда Хасания, биз анда. Энди хар эл таматасы кесин бирча джюрютмей эди. Биреу алгъа туруб сёлеше эдиле, ичибизде тынч туругъуз, Къаногъулну джанлы болайыкъ дегенле да бар эдиле. Болса да биз бир къауум болуб, бирге сюелген эдик ол заманда, Хасан. Бизни райондан Къарасууну таматасы Толгъурланы Ибрагим, мен, былайда Артур, сора Бахсан ауузу, ол заманда Макъытланы Хызыр район таматасы эди да, сора ала район таматасы сюелгеннге, анда элдегиле бары да сюелиб, бирге алай тургъан эдик. Алай турдукъ да, башланды бизни да ызыбыздан сюрюу. Тюрлю оюнла эте башладыла, биз да демлеше. Артур ол заманда сюдге берген эди. Законсузлукъ бла къошасыз элни деб, сюдге берген эди. Ма былайда къагъыты турады. Гуртуланы Оюсха доверенность бериб, ма былайда Артурну аты бла доверенность Оюсха. Сора ол доверенностьну бериб, баш судха джетген эди Москвагъа. Анда хорламай амалы джокъ эди. Сора Артурну джойдула. Ызы бла аны ызындан тургъан, ма былайда артха къалгъанды. Ма былайда къагъыт. Принять отказ администрации села Хасания и прекратить кассационное производство по кассационной жалобе на решение Верховного суда КБР от 25.05.2005 года деб, артха алыб, аны бла Артурну ёлгенден сора да джумушун ызындан тыйыб, Хасанияны бир кёбге келтириб, алай къойдула. Сора энди быланы айтыб къояйым да, Хасаниядан джашла джыйылыб, Артур референдум этеме деб кюреше тура эди да. Хасаниядан джашла джыйылыб, референдум биз этдиребиз деб, башчылары да Таумурзаланы Мухарбий болуб, референдум ётдюрген эдиле, аны ахырына джетдиралмадыкъ, барыбыз да бир болуб. Билимибиз да ол заманда азыракъ эди. Республика властьла да аны санамадыла референдумгъа. Ма былайда письмо турады. Кашироковну аты бла. Хасан. Мында алай жазады ол. Ангылатхан эд, неме, Кашироков ким эди ол заманда? Кашироков таматаны аппаратыны таматасы эди. Мында бу къагъытда ол алай жазады. Биз, хасаниячыла, биз сюймегенлей нек къошасыз Хасанияны шахаргъа дегенде, была, биз къошмайбыз, закон алай айтады. Закон къошугъуз деп бизни бойнубуздан тутуп къошдургъандан ансы, ма, Каноглу Думагъа жазып турады. Муну артха къайтарырча законнга бир зат кийиригиз. Хасаниячыла сюймейдиле. Быллай бир къылыкъ барды бизде, республиканы таматаларында. Таула сюелип, бир-бирини былай тюзетигиз, былай этигиз деп сюелселе, терс болуп, бизни миллет сюелмейди бир заманда да. Кеси эркинлигин къайтарама деп, кесини жерине, затына, Россия закон бла берилген эркинликлерибизни бер деп сюеледи да, келип, была сиз терссиз деп айталмайдыла. Алайды бирча этелле хар заманда да. Угъай демейбиз, угъай демейбиз. Сиз бюгюн бир тохтагъыз. Тамбла биз тап этебиз, сиз бюгюн тохтагъыз ансы дегенча, тохтатып, андан сора уа ол хар алай сюелгенде бир аллында тургъан бир активистле болалла да, ала бла ишни бардырып тебирейле. Кимин къоркъутадыла, кимин алдайдыла, кимин сыйлайдыла. Сора аны оюп, и жумуш тохтап къалыучуду. Ма былайда Кашироков алай жазады бу къагъытда. Сиз ашыкъмагъыз, бусагъат, немеди, республиканы таматасы Думагъа жазгъанды. Закон кийирикдиле, бусагъат закон кийирселе, биз бу жумушну тап этебиз деп жазады муну. А муну ызындан сора Конституционный судда хорладыкъ да. Россияны Конституционный судунда. Аны да айтып къояйым, былайда билмеген бар эсе. Конституционный судха заявленияны Артур бла мен жазгъан эдик. Ма былайда кёресе, Оюс Артурну юристи эди. Оюс къурай эди юридический къагъытланы. А заявительле биз экибиз эдик. Артда бизге Толгуров Ибрагим къошулгъан эди. Сора Курданов Узейир къошулгъан эди. Алай берген эдик. Сора ол определение, Конституционный судну определениясы бир барып Москвагъа, артха къайтаргъан эдиле, тюрлениуле кийиригиз деп, башха тюрлю жазыгъыз деп. Сора ол заманда Бабаланы Руслан да къошулуп, Оюс бла бирге экинчи къагъытны къурап алай берген эдиле. Сора ахыр определенияда уа: по заявлению Гуртуева, Бабаева и жителей сёл Кабардино-Балкарии депди. Сора биз барыбыз да депутатларыбыз бла бирге, анда депутатла да къол салгъан эдиле ол заявлениелагъа. Бызынгыны депутатлары, Къарасууну, Эльбрусну, алай. Сора биз анда ол определенияда жители деп алай саналып къалгъанбыз. Алайды да, бюгюнлюкде биз аны жангыдан къобара турабыз ол жумушну. Айтханымча, мен заявительме ол Конституционный судну определениясында. Ма ол жумушла алай, къагъытла бла. Айтырынг бармыды, Мурадин? Энтда да мен бир соруу берейим. Да, сора айта барырбыз, эсгерсек, айта барырбыз. Аха. Немеди, мен энди ол заманда мен Хасанияда эдим. Аллай бир политикада ангылаууум жокъ эди ол заманда мени да. Сора энди анда элибизде бола тургъан затланы кесим кёре эдим. Алайда тюз да къатында, Хасанияны къатында башха тау эл барды. Анда тюз алай шахаргъа къоша эдиле Акъсууну. Акъсууда бир зат болгъанды деп, неме, эшитиучю эдим. Аны сен игирек биле болурса. Айтсанг алай, болуп тура эди миллет, Акъсууну адамлары. Хау, энди Акъсууда эл сюелмей эди, Акъсууда. Эл сюелмей эди. Сёлешгенибизде, энди келишгенибизча, атларын айтмай сёлеше эсек, жашла, нек сюелмейсиз нек турмайсыз дегенде, эл кеси оноу этерикди. Матам бла жыйылыу боллукъду, эл къалай айтса, алай боллукъду, дейле да. Сора Артур да, мен да жыйылыугъа барыргъа айтабыз. Акъсуучула жыйылгъаннга, сходларына барыргъа айтабыз да. Сора бир сагъат алгъа келип, Хасанияда тюбербиз деп келишебиз. Мен келеме Хасаниягъа. Артур бла олтуруп, чай иче, хапар айта. Былай айтайыкъ, алай этейик дей тургъанлай, Артургъа шахарны таматасы сёлешди. Бир сагъат жарым къалып, биз да энди Акъсуугъа тебирейик деп тургъанлай, шахарны таматасы сёлешди да, алай айтды: «Ала, Артур, къачаннга дери демлешип турлукъбуз? Кел, бу сорууну бир ахырына чыгъайыкъ, бир сёлешейик. Тюйюшюп турмайыкъ да», — дейди да. Сора бу, ала бу бир ариу сёлешеди. Чогъуджум болуп къалгъан болурла была. Энди хо депми айтырыкъ болур? Бармай къалай къалайым? Унап къоярыкъ эселе уа, артха бурургъа жумушну деп. Алай айтады да, бар сен, дейди да, заместителин манга къошады да, сен Акъсуугъа бар, мен шахаргъа барайым, терк жетишсем, ызыгъыздан ары жетерме, дейди. Ахшы, дейме да, биз Акъсуугъа барабыз. Акъсуугъа баргъаныбызда, ол школну залында битеу жыйылып, ма бюгюн жыл саны келгенле, эслеринде болур, анда болгъанла. Кирип барабыз. Не сейир аламат, былай жарыкъ тюбейле. Аллында шиндикледе жер да къоюп, олтуругъуз бери, дейле. Сора башлайыкъ, дейле да. Келигиз, къонакълагъа берейик сёзню, дейле да. Мен турама, турама да, салам алейкум, жамауат, ма былай, иш былайды, мен Бызынгыда элни таматасы. Бызынгыда жерибизни сыйырыргъа сюелле, Акъсууну шахаргъа къошаргъа сюелле, ма биз былай элден элге айланып, бир-бирге билеклик этип, бир-бирге билгенибизни айта, миллетни къутхарайыкъ деп акъылыбыз алайды да, андан келгенбиз деп, сёзюмю башлай келгенлей, бир къарт киши къолун созуп тебирейди. Сора мен да, не ашыкъды бу дегенча, ну, къарт кишиге не айтырыкъ эдинг, жашы, сёз айтырыкъ эдим. Тынгыласанг, дейди да, айтыгъыз, тамата, дейме да. Бу турады да, сен Бызынгыданмамы дейсе, элни таматасымамы дейсе, Рахайладанмыса, дейди да, хау, дейме. Да бек иги тукъумдан чыкъгъанса, намыс, къылыкъ билген тукъумдан, тамыры болгъан тукъумдан. Бызынгы да тамырлы эл, биз да тамырыбыз анданды. Намыс, къылыкъ билген деп, тёренинден айта келеди да. Сора сен аллай затланы билесенг, сен къалай ангыламайса былайда келип бизге? Мен келип сизге акъыл юйретмесем, сизде ёткюр адам да жокъ, билимли да жокъ дегенча алай эте тургъанынг бизге къалай келишеди? Алайды да, жашы, сюйсенг, олтур да тынгыла, сюйсенг, келген жеринге бар. Алай бизде кесибизде билимли жашла да бар. Сёлеше билген да бар, жумуш эте билген да бар. Кесибиз бек тынгылы этерикбиз жумушубузну, келип сен акъыл юйретмесенг, деди да, алай айтды. Хазырланып тура кёрюйюм. Сора энди бирси адамла, жамауат, не айтырыкъ болду деп, былай адамлагъа къарайма да, къарс къагъанла бары да. Разы болуп, ол къартны айтханына къарс къагъанла да. Сора бек кёлюме да тийген эди. Сора бурулуп, кел деп, ол биргеме келгеннге да алай айтып, экибиз да чыгъып кетип къалдыкъ. Алай бла Акъсуу къошулду. Бюгюн кёресе, Хасанияда, Акъсууда, ол жерлери болса эле тёгерегинде, шахаргъа тилей барыкъ тюйюлелле. Кеслери элде ёйле олтуруп, элде оноу этип, айнагъан этерик эди бюгюн. Бизни сюйюп бир жумуш да этмейле, бизге жанлары ауруп. Артур биргеме келген болса эди ары, Хасан, ол кюн. Мен Акъсуудан адам танымай эдим. Артур барын да таныйды Хасанияны, Акъсууну, то есть, Акъсууну барын да таныйды. Артургъа алай айтханлыкъгъа, Артур артха жууап айтып къоярыкъ эди, тынгыламагъанлай. Ол таныгъан адамладан алай къыстап иерик тюйюлелле. Ол башда иерик тюйюл эди, ма ол ёткюрлюгю бла сюелип, аны айтханым, аман акъыл бла алайда аны менден айырып, шахаргъа чакъыргъан эдиле. Къайтыб келдик биз Хасаниягъа, Артур да къайтыб келди. Къалай алдадыла бизни деб айтды. Не болдунг сен, дейме. Бир уллу адам киргенди, бир уллу жумуш эте турабыз. Аллах, биллах, бир 5 минут сакъла, 10 минут сакъла деб, приёмныйда олтуртуб турду, дейди. Жарыкъ болуб келсе да, мен а, охо, бир жарыкъ кёрюнеди, бир таб зат айтырыкъ болду деб, кетиб къалалмагъанлай, адыргы болуб, алай кеталмай тура кетдим да, ахырында уа чакъырдыла, дейди. Бир болмачы зат, дейди. Ары дери да кёб айтхан элле, кел, мында санга къуллукъ берейик, санга алай этейик, былай этейик, бер элни деб айтдыла, дейди. Мен айтыучу эдим кесине да, ала бир суху сёлешесе деб. Алай айтхан э харип. Ма алай айтханма, дейди. Ма былай, былай аузунг оруб, тишлеринги бери къуюб, ма былай ун этиб, артха аузунга къуярыкъма деб айтдым, деген харип. Сора аллай бир ёткюр зат эди, бир немеден, бир затдан артха турмагъан. Сёлешгени неси. Сора аны кетерсек, бирсиле тохтарла деген болур элле. Сора аны сайлаб, аны кетердиле арабыздан да. Ол жол ма алай болгъан эди, Хасан. Аллах женнетли этсин. Неме эди, Мурадин, ол заманда таулу эллени башчылары зыйылыб, бир къагъыт жазгъан элле. Аны былай къыйырын эшитген эм, аны хапарын айтсанг. Хау, барды аны. Анда къалай болады, Хасан? Хар ингирден Артур, Ибрагим, мен бирге жыйылыб, алай а боллукъ тюйюлдю, былай боллукъ тюйюлдю деб, хапар айтыб, юйлеге чачылыб, алай бир эки ай алай этиб турдукъ. Сора бир жол Артур да айырылыб кетгенлей, мен Ибрагимге айтама: Ибрагим, былай этибми турлукъбуз биз? Была законланы, буйрукъланы чыгъаргъандыла. Жумушлары барады, биз а былай боллукъ тюйюлдю, алай боллукъ тюйюлдю деб, алай нек турабыз, дейме. Ма бюгюн башы сау Ибрагимни. Былайда, Хасан, сен да айта туруучуса, бизни бир сорууунгдан кетиб къалсам, артха къайтарырса, бир терс вирусла жибериб миллетни ичине, бизни бирге алдайдыла. Билесе да, таулулада былай анда-мында олтурсакъ, биз Россейде бек билимли миллетбиз деучюдюле. Ооба. Сора былай сорсанг, ну, сенмисе билимли, не билиминг бар десенг, ну, мен тюйюлме билимли, ну, бизде статистика бла биз биринчибиз. Билим бла. Битеу Россейде биз аллай миллетбиз деб, бизге аны жиберелле да, сора сен самоуспокоение дейим аласа. Охо, кючлю адамларыбыз барды да, биз бошдан биринчи турмайбыз деб. Мен а алай соруучума, Хасан. Да статистика бизни къолубузда тюйюлдю. Адам санланы санасала, бизни аз кёргюзтюб, кеслерин кёб кёргюзтюб, алай санайла. Бу биринчиликни бизге нек берген болурла деб соруучума. Ма ол анга, чтоб ол вирус ичингде турурча, нек дегенде, Ибрагим алай айтады. Да тынгылаб турмазла бизни билимли жашларыбыз, дейди. Къайда билимли жашла дегенме, да биз Россейде бек билимли миллетбиз. Бизни азмыла жашларыбыз Москвада, Петербургда, анда-мында айланнган жашла, дейди да, алай айта. Тукъумларын айтчы, дейме. Да билмейме, дей. Ма кёремисе, дейме. Ибрагим, биз неге этмейбиз? Биз неге этмейбиз, дейме. Кимге ышаныб турабыз? Экибиз эки элни таматасы, дейме да, да сен не этериксе, дейди. Ма этерикме, дейме да, газет окъуй тура эдим, бир статья. Аны артын ачама да, Измайлов деб бир белгили журналист болуучу эди ол заманда. Анга сёлешеме. Былай-былай, бизде былай бир эс бурсагъыз эди деб. Ол а бир сагъат жарымдан артха сёлешеди. Тамбла сизге адам барлыкъды, тюбегиз да айтыгъыз, дейди да. Сора окъу дейме, салама да, охо, Ибрагим, не этерик башланды, энди не этейик дейме да. Ол заман, орусча айтханда, зелёные были политика бла. Былай сокъур къоллары бла тийип баргъанча алай бара эдик. Сора да билмейме, кесинг къозгъадынг, не къозгъай эсенг да, кесинг бил, дейди да. Да термен къозгъагъан этгенликге, адам келсе, не айтыргъа да тынгылы билмейме, дейме. Сора кел, бу адамгъа сёлешейик деп, бир белгили таулугъа сёлешебиз. Былай сёзге къаты, билимли бек, менме деген таулугъа сёлешебиз. Сора ол а алай айтады. Ол заманда уа Коков ауруп эди. Энди тура эди таматагъа саналып, алай оноуну башхала эте эдиле ол заманда. Бу къаугъаны да башхала этгендиле, аны ызындан келген къауум этгендиле. Ала хазырлана тура эдиле, бу 131-й закон бла, не бла да алай этгендиле. Нек десенг, эсгерип, сора да эсгертирме, Артур тюбеген этген эди алагъа. Сора сагъатыбыз жетип, бу записни тас этип къоймайыкъ, Хасан. Къарай тур сен, неме да. Кёргюзтмейди мында сагъат, сагъат къайда кёргюзтюр бу? Заманны кёргюзтмейди. Хо, бираздан ёчюрюрме. Сора, Хасан, ол адам алай айтады. Тюберге сюйсек, тюбейик да бир адамгъа тюберик, биз да ары шахардан тамбла. Бизге бир ангылатсагъыз, къалай сёлеширге, къалай тап боллукъду, дейме да. Да, Мурадым, керти мен да тюберге излеп тура эдим, къуру экигиз бла къой. Кимсиз, дейди да, экибиз, Ибрагим бла, дейме да. Къуру экигиз къой, бир тёрт-беш глава болса эдигиз. Бир билдирсе, заманны бир билдирсе, алгъаракъ, бир 5 минут алгъа. Сора алай айтады, бир жыйылсагъыз да тёрт-беш глава, мен сизни тюберим, кесим да сёлеширигим бар сизни бла, дейди. Сора мен Артургъа сёлешеме. Артур, къайт бери, дейме да. Чабдаров Ахматны да ала кел, дейме. Не болгъанды, юйге кире турайым, дейди да. Бу да кел, келсенг айтырма, дейме да. Бу юйге жете тургъанлай, кире тургъанлай, артха бурулуп, Ахматны да алып, алайгъа келеди. Андан сёлешеди да, Газаев Залимни чакъырады. Беш болабыз да, мен айтама бу адамгъа, дейме да, Артур айтады. Оллахий, мен анга ышанмайма, къайдан да эсине келгенди тюберге бизге, дейди да. Уай, ма бусагъатда айтханды. А манга ол айтханды, тёрт-беш жыйылыгъыз да, дейди да. Къачан, дейме да мен. Не заманда, кече-кюнде, не заман сиз жыйылалсагъыз, мен ол заманда сизни чакъырама, дей. Ну, приму, дейди. Ахшы, дейбиз. Ингирикде сагъат 5-6-ды кеси уа, жазда. Сёлешеме мынга. Да биз жыйылгъанбыз, дейме. Ким барды, дейди да. Айтама, бу, бу, дейме да. Да шёндю адам келликди, адам сакълап турама, дейди. Да, охо, сакълайыкъ, биз ашыкъмайбыз, 1 сагъат, 2 сагъатда, къачан да дедигиз да, дейме. Тейри, къой, алай боллукъ тюйюлдю, Мурадин, сен сорууларынгы, алгъа сорууларынгы бер да, дейди, жазып. Мен хазырланайым да, алай тюбербиз, дей. Ну, ангылайма. Артур да айтхан эди да, боллукъ жумуш тюйюлдю деп. Болмазлыгъын ангылайма да, сиз тамбла кете эсегиз, бизге уа тамблагъа керекди. Сора къачаннга сизге соруула къурай турайыкъ, дейме да. Билмейме, энди жол келсем сора, дейди да. Хо, хо, ангыладым мен сизни, ангыладым, дейме, салама телефонну. Сора не этейик дейбиз да, алайда Беппа барайыкъ да, ары жыяйыкъ, алай айтабыз, келигиз, главаланы жыяйыкъ барысын да, дейбиз. А келирге унарыкъмыла, дейди бири. Да хыйла этейик, не зат этейик, жыяйыкъ, неме да, бир адамны табайыкъ да, былай бир таулуладан бир адамны тилейик да, унатайыкъ да, ол чакъырады деп, алай этейик дей, алай айта тургъанлай, бири, келигиз, Беппаевге барайыкъ, дейди. Да Беппаев, билмейбиз да кимге ишлегенин, дейбиз да. Сора да энди Коковха, бу Коковха ишлейди да, Коков ауруп, бу кимге ишлерикди? Энди миллетине жарар эсе уа да, ансы жыяр жерибиз жокъ. Деб алай айталла да, да келигиз, бир кёрейик дейбиз да, амалсыздан анга барабыз. Бу бек жарыкъ тюбейди, бек жарыкъ тюбейди. Былай, маржа, да, къайдагъыз, угъайым дейме, келигиз, сюелейик бирге. Дейди да, Путинге жазаргъа дейбиз письмо. Сора тутабыз да, бешибиз да олтурабыз да, къалай чакъырабыз, Хасан, эллени главаларын, келлик тюйюлелле да. Ол келликлеге сёлешебиз да, ол бизни бла бирге болгъанлагъа, Эльбрус жанын, Бахсан аузундагъылагъа. Алагъа билдиребиз, тамбла бу заманнга ары жыйылыгъыз дейбиз да, ол Малкъар театргъа. Сора бирсилеге уа алай этебиз, Хасан. Тутабыз да, биреулен Хасаннга сёлешеди да, Хасаннга сёлешеди да, алай айтады. Тамбла главала жыйылалла бери. Сенден сора барысы да келирге айтхандыла, сен а келемисе деб, алай сёлешебиз, ангылаймыса? Тохта, менми къалгъанма, менден сора барлыкъмыдыла, дейди. Хау, сенден сора дейбиз да, бирсиле уа не этебиз, билемисе? Ол кимге сёлеширге эсе да, барамыса деб соргъа. Биреулен Хасаннга сёлешеди, биреулен Мурадинге сёлешеди, ол бирге, бир эл, къоншу элдегилеге, ангылаймыса? Бир заманда. Бир-бирге сёлешселе, мен барыргъа айтханма деб къоярча. Ма аллай хыйла бла таулу главаланы ары жыябыз. Келедиле, келелле да, анда башлайбыз хапарны. Биринчи хыйла Беппол этеди. Путинге жазмайыкъ, мында таматаны башы бла секирирге жарарыкъ тюйюлдю, бери жазайыкъ, дейди. Да мында бюгюн тамата да оноу этмейди, аурупду. Аны тёгерегинде, неме, ким оноу этгенин да тынгылы да билмейбиз, мында жазып не этебиз, Москвагъа жазайыкъ деп кюрешебиз, кесиникинде турады, угъай, мен аны, неме, ызындан сюрюкме, биринчи бери берип, ызындан ары ётдюрюрбюз, алай этербиз, дейди да. Охо, салайыкъ, этейик сора, дейбиз да. Эл таматала угъай деп тохтайла. Биз элден эркинлик алмагъанбыз. Эллерибизге къайтайыкъ да, алайдан къачаргъа сюелле, ангылаймыса? Салмагъанлай кетерге жартысы. Эллерибизге сорайыкъ да, эллерибизде жыйылып, алагъа соруп, аллай письмогъа къалай къол салыргъа керекди, дейбиз, дейле да, биз айтабыз, сизни главагъа айыргъанда эркинлик бергендиле къол салыргъа. Элигизден сорургъа керек жокъду. Даулаша кетебиз да. Мен турама да, не даулашып турабыз? Ма мен барып салгъан этеме, дейме да, Хасан. Ма былайда письмо. Ма былайда биринчи мени къолум турады. Мени ызымдан сюелип, Огъары Бахсанны таматасы Хаджиев. Ол салгъанды къол. Андан сора пауза. Ма Артур ючюнчю турады былайда. Къолу. Артур къобады да, залны ортасына сюелип, ручканы да былай тутады да. Жашла, эр кишиме деген келип, ма былай этерикди, деп къол салады да, тиширыума деген а, юйюгюзге барыгъыз деп, келип алай олтура. Сора аманла айтып баргъанла да бар элле, биз олтуруп тура эдик да, жаныбызгъа ётюп бара элле, мур-мур этип. Амалсыз болуп салгъанда, энди былайда кёбюсю разы болуп, разы болмай салгъанла да бар. Къол салдыкъ. Къол салдыкъ да, артда хапардан бу къагъытны, бизде энди копиялары къалгъанды, оригиналын ары берген эдик. Бу къагъытны элтип, кимге берген эсе да, ма была къозгъагъандыла, таулулада алайды, миллет къопса, аллына туруп, сора терс жолгъа элтип, немеге, къаядан къуюп кетген аллайды къылыкълары бизде, сатхычларыбызны. Ма быладыла зачинщикле да, ма быладыла къозгъап айланнган деп да, бизни да ары баш-башы бла берип, кимни башларын урургъа керекдиле. Къагъытны алай барып берип кетгенди Хасан. Андан сора Бизни ызыбыздан сюелдиле. Билмейме. Энди былай, неме да. Айт соруу. Немени юсюнден сорургъа сюеме. Ол заманда сизге бир хыйлала затла этерге кюрешген болур эдиле. Аны бир затларын сезген болур эдигиз. Айтсана бир хапарынг. Энди ол муну аллында аны бла бошадым да, ызыбыздан тюшюп тебиреген эдиле деп. Милицияла бир кюн да тохтамай эдиле. Элден да келип, адамла табып, анонимкала жаздырып, башыбыз милициядан чыкъмай эди. Анда айтайым, районда милицияны таматасы Къонакъланы Мустафа эди, ол заманда Хасан. Башындан да оноу бере эдиле, сора ол райондагъы да къоймай эди. Манга иш табып, мени не олтуртургъан ишден кетерге, алай этерге керек эди. Келип, къагъытланы жыйып. Сора бир жол бизникиге келелле да, жыйылыугъа. Сора анда мен ол район тамата бла бир-бирге сёзле айтханда, ол да манга сохо сёлешген эди. Тюйюшюрге аз къалгъан эдик Къонакъланы Мустафа бла. Сора элден бир жары чыкъма деп алай кетеди. Санга сорлукъма, къайры чыгъаргъа дейме да. Тапсыз башлагъан жумуш деп. Была Къарасуугъа кетелле. Мен а юйге келип, тейри, тюйюшюрге да тюшерик болду деп, эркин кийимле да кийип кесим да, машинагъа минип, эшикге тебирейме да. Къашхатауну школуну къатында машинамы аллына милицияла ол немелени аталла, ол чюйлени аталла. Тыядыла. Мен а секирип чыгъама да, юсюме бир милиция чабады да, мен а тутуп аны капотну башы бла сызгъанама ары бир жанына. Аны нёгерлери къауалла да чыгъарып, тёгерегими алгъанлай, бир башхасы чабып келеди. Отставить, ары-бери деп чабып келеди да, таныш жаш. Сора мен да ачыуланып, ол а ачыуланма, ачыуланма, Мурадин, немеди, Аллах ючюн кечгинлик, была ангыламагъандыла. Тамата сёлешип, задержите его дегенди да, ол ала уа Къарасууда терезеден кёргенле мен эшикге тюшгеними. Была уа задержать дегенни алай ангылагъандыла. Артда манга сёлешгенди да, бар, Аллах ючюн, Мурадин да башы тыймаз. Была да тапсыз этерле, бар да ангылат да, тилеген эт, Мурадин мени бир сакъласын деп ийгендире. Бу аны къаршы ишчиси эди. Тилеген этгенди, бир сакъла, жумушум барды деп, дейди да. Да хо, сора алай эсе деп. Энди къысхаракъ айтайым, тюбейме да, ма энди бу да, ол да керти дунияда. Алай айтды, Мурадин, мени къоймайдыла, дейди. Башындан да, райондан да. Санга бир зат тап деп. Мен мында тургъан себепде санга бир хата боллукъ тюйюлдю, дейди. Менден бир хата боллукъ тюйюлдю. Кел, алай этейик. Мен сени кёрюп болмайма, сен мени кёрюп болмайса, ма алай оюн ойнайыкъ, дейди манга бу. Сау болсун, алай таулула да чыгъалла, неме, Хасан. Сора жыйылыу болса, манга илинийди бу, хар жыйылыудан. Мен да артха тутуп болгъанын айтайым. Хо, кёрюрсе, мен сени кюнюнгю кёргюзтюрме, дейди да манга. Кёргюзтюрсе, кёргюзтюрюклей тураса деп. Мен да алай кетейим. Башха жерде болса, кёз къысыйды да ётюйдю. Милицияланы жиберийди да къарайдан. Келип къагъытларымы алып кетийдиле да, по экономическим преступлениям милициялары. Экинчи кюн келсем, неди къагъытларым, къараймысыз, не боласыз, не тапдыгъыз десем, былай сыртларындан ауп, Конаков к себе забрал твои документы, он сам проверяет деп. Алай айтыйла, ай, Конаковугъузну кесигизни да деп кетейим. Бир эки-юч кюнден а сёлешийди да, къайдаса деп, да былай анда-мында бир къайтырса дейди да, къайтайым ишине Конаковну. Къайтайым да, чай да къуюйду, ол хапар айтайыкъ. Ол къагъытланы къалай къысып алып кетген эселе да, алай туруйдула. Ал къагъытларынгы да, энтда бир айдан артха аллыкъма, дейди да, аласа, аласа, дейим да, ойнап, кюлюп, экибиз да алай кетип, аны да къоймадыла харип, жойдула. Андан къалгъанлары бла алай джумушубуз бармайды. Андан бирси милицияла бла. Сора ызыбыздан тюшгенлерине ангыладыкъ, билдик, Хасан, мени машинамы номерлерин тешиб кетелле биринчи. Къарангыда биз бир джерде джашла бла олтуруб тургъанлай, номерлерин тешиб кетелле. Аны немеде, бир юйню къатында тохтаб тургъанлай, аны бла неме кёргюзтюйле. Кёремисе, машинанга къалай сюйсек да джанлайбыз, не сюйсек этерикбиз. Мустафа бла что случилось, дейди да, ёлтюрген этген эдиле, былайда Хасания башында. Мустафаны да. Сора алай этелле. Андан машинамы урлайла. Неди сейир, битди, ол хаталаны таулу джашла этелле, Хасан. Ма бюгюн бу хапарланы айта тургъаныбызда, бюгюн бизден не палах келсе да, кесибиздикиледен келликди. Была сюймейдиле баяларгъа аллай затла была. Кеслерин кёргюзтюрге сюймейле, бизден сатыб алыб, бизни кесибиздикилени ёсгюрелле. Ала уа хар бири акъылына кёре былай тёгерегинге айланыб тебирейди. Не бир зат айтханса дер, не бир терс этгенсе дер, не бир зат сёз къозгъаб, ырмынга тыяргъа, бир зат этерге алай этиб айланыучулла. Сора мени машинамы урлайла, артда Артурну машинасын урлайла. Артурну ким урлагъанын билмеген эди. Алай бери Черек районнга кетгенди деб келиб айлана эди. Ары Черек кёлге атхан болур а, бери кетгенди деб, алай сунама деб, Артур алай айтыучу эди. Табмагъан эди машинасын, харип. Арбазындан чыгъарыб кетген эдиле машинаны уа. Вот сагъыш эт, кёргюзтген этгенле, арбазынга да киребиз дегенча, ол немеди, къоркъутулгъан этерге биринчи алай этелле. Сора къоркъууну айтайым, къалай, къоркъмагъан батыр болмаз дегеннге, аны бир уялыр заты джокъду. Къоркъа эдик. Къоркъургъа да керекди. Алай къоркъуб, намысынгы, сыйынгы, кишилигинги сатаргъа джарамайды. Алай барыучу эдик. Экибиз болсакъ, ол Къарасууну главасы бла телефонда баргъанлай тура эдик. Ортабызны да кенг этиб, бир джолгъа джоймасынла экибизни да деб. Бир 200, 300 метр бир-бирден кенгде алай барыучу эдик. Кесим баргъан болсам, биреуленнге сёлешиб, танышыб, къаршы адамларымдан, Нальчикден тебиредим деб, телефон бла хапар айтыб тебирей эдим да. Урбан бла Нальчик ортасында барама, Урбаннга кирдим, Урбандан чыкъдым, кёпюрден ётдюм, ол немеден, айланычдан ётдюм, ма былай барама, андан сора джомакъла айта, хапар айта, сора аллай белгили джерледен, алайдан ётдюм, былайдан ётдюм деб алай барайым. Телефон ёчюлсе, зарядкасы да барды, ахчасы да барды. Телефон ёчюлсе, манга джолда бир зат болду деб, ма алай алай джюрюй эдик, Хасан, ол заманда. Андан сора да, муну аллында айтханым, мени аллыма терек да аудургъан эдиле, Къарасуу бла Бабюгент ортасында. Алайда артымдан аллыма терек аудуруб, бир мутлары бар, мен бир аллыма терек аугъанлай, тохтаб къарай турмагъанлай, джеримде бурдуруб, артха секириб кетгеним, артха кетгенде дагъыда терек аугъаны. Келиб милициягъа айтхан эм да, ол заман Конаков тюйюл, башхасы эди да, масхара этиб кюлюб къойгъан эдиле. Таулу джаш дейле ала да. Бири бюгюн сауду. Ма алай уялтырча, билемисе, кесимден да уялгъан эм бир. Билемисе, келиб милициягъа тарыкъгъанда неме эди да. Мен кесим барыб, аланы къууб да, тюерге да джарамай эди. Биреуленнге бармагъынг бла тийгенлей, бизни бек да тынч тутарыкъ эдиле. Биз кесибизча кесибизни къоруулаб тебиресек, бизни алайда джумушубузну таб этиб къоярыкъ эдиле. Аны себебли да барыб къарагъан этигиз зат дегенде, хыликке этиб, терек аугъанда кесинге санаб, не къоркъуб айланаса деб, алай этиб къойгъан эдиле. Энди къоркъсакъ, бюгюн да тохтар эдик. Къоркъакъла кеслеридиле ала, миллетин сакълаялмай эселе. Миллети ючюн сюелалмай эсе, къоркъакъ олду. Сора ма алай айта турама да, ма алай къатыла-къатыла кёрюнюп келдиле. Энди былайда айтмазча затла барла, Хасан, ансы кёп зат барды. Артур бир адам бла сёлешгени да. Ну, не, мен айтайым, сёз ючюн. Артур Москвагъа барып келген эди. Ма тюбюне тюшмеген эдик, энди мында да хар нени да айтмайым, Москвагъа барып келген эди да. Анда бир адамгъа тюбеген эди, къабартыладан. Бу харип ачыкъ джюрекли, хар нени да айтып къойгъанды анда. Ма былай сюелликбиз, ма былай, давай былай, деп, сора ариу айтдыла, хар не тап боллукъду дедиле, деп келген эди. Энди андан ары саулай айтмайым. Мен а, тейри, Артур, асыры ичинге айтханса, тап адамла болмазла дегенем. Угъай, тейри, бюсюрегенме, бек тап адамла кёрюннгендиле деген эди Артур. Кёрдюк артда таплыкъларын. Сора айтханымча, Артурну ёлтюргенлеринде, дууада тургъаныбызлай, ма ол эл таматаланы биреуленнге джыйгъан эдик. Ма ол алайгъа дууагъа келе тургъанда барып дууа да тутхунчу, бери бурулуп манга, кезиу энди сендеди деп кетгени. Алай айтханда, ачыуланып, былай сен мени къоркъутханмы этесе дейме да, угъай, нет, предупреждаю. Заройся к себе в село и не вылезай оттуда дегени. Ма алай, Хасан, алай келдик да, энди бюгюн хапарыбызны айта келгенибиз, муну аллында айтханым, мен да айтайым. Бюгюнлюкде ма мында тынгылагъан бар эсе да, тынгыламаса да айтсынла, ма былай къайтарып энтда да ол айып тюйюлдю. Джууукъларындан да кечгинлик тилерге сюеме, бир къарамагъаныбызгъа, болушмагъаныбызгъа. Бюгюн кесибиз энтда да ол джолдан кетмегенлей, энтда да тёгерегибиз къуршауда тургъанлай, алайды бир амал болмагъандан, а керексиз барып джараларына къатылып, эсгертип турургъа, къалай эсе да кёлюбюзге келмейди. Ансы унутмагъанбыз, джууукъларын, сабийлерин да унутмагъанбыз. Аллах айтып, аякъ юсге тургъан болуп, биз аланы унутурукъ тюйюлбюз. А бюгюнлюкде миллет да Артурну кесин да, юйюрюн да, туудукъ сабийлерин да унутмаса, кесибизге сыйды, миллетибизге. Бир да болмаса, атын айта турсакъ, Артурну атын сагъынсакъ, олду юлгю ёсген джаш тёлюге. Башхала угъай, олду миллетибизде бюгюн джигити миллетибизни, миллетибизни тутуругъу. Аллай джашла болсунла миллетибизде, амин Аллах. Кёп болсунла аллай джашла. Амин Аллах. Аллай бир 10 джаш болса бизни миллетде, бизни миллет бир джерде абынырыкъ тюйюлдю, бир затда хорлатырыкъ тюйюлдю. Джангыз да 10 джаш керекди аллай. Аллай. Немеди, Мурадин, энди ол Къаноулланы да тамата тюйюл эди ол заманда. Энди хазырлана тура эди. Уже аны немеси, алайда, айтайым, влияниясы болур эди. Анда республикада, затда. Аны адамлары бла тюбеширге тюшгенме эди? Ала, Хасан, Хасан, мен санга айтайым. Мен санга айтайым, влияниясы дегенинге. Ол заманда да бар эди аны влияниясы. Энди букъдурмайым, энди раз аны сорай эсенг, анга тюбеген эди Артур. Ол алкъынчы мында тамата тюйюл эди. Ол заманда да бар эди. Бери ол тырнакъларын джиберип эди. Кеси болгъунчу да. Бюгюнлюкде да барды. Бюгюн да кетмегенди мындан. Бюгюн да ма мында ишин бардырады. Мени акъылыма кёре. Адамларына уа ол заманда тюбемегенем. Ма ол Артур хапар айтхандан сора, мен кесим тюбемеген эдим, артда бу келгенден сора, орамда немеле чыкъдыла. Летучий отрядла деп айтайым. Ол къарамашакъ таматалары тутуп таулу джашланы Ары кесини кимин къоркъутуп, кимин алдап, тёгерегине джыйып, «Келигиз, сиз таулуланы тыйыгъыз, мен къабартыланы тыяма», — деп, бирен машина алып берип, бирен капек берип, таулуланы юскюрюп тебиреди. Мени уа бир джол джыйыны бла Байсултанов орамда тёгерегими алгъан эдиле. Ызымдан келип машинала бла. Кеси джанлайды да, ма былайда эгечимден туугъан бла бирге тургъанлай, экибиз эдик биз. Ала тёртеулен болуп келген эдиле, базынмагъан эдиле. Джууабын берген эм да, чыгъып кетип, сора мен да ол эгечимден туугъаннга «Къаты болугъуз», — деп, машинагъа минип кетгенлей, ызымдан сёлешген эди. «Тапмыса?» — деп. «А не болгъанды?» — дейме да, «Ызынгдан кетгендиле. Ол мындан чыкъгъандан сора джолну арлагъында бир кёп машина бар эди, ала бары да ызынгдан кетгендиле», — дейди да. Мен а кёрмегенме деп, ма былай джаныма къарагъанда, биринчи машина джаныма ол заман кирген эди. Сора мен да энди къысха айтайым, ала мени аллыма, джаныма затха кирип, тыялла да джолда алайда, Байсултановада. Алайда джашаучу эдим, алайгъа юйге келе тура эдим. Сора тёгерегими алып, энди аны хар несин джиги бла айта турмайым. Мен а машинадан тюшгюнчю сёлеширге джетишген эм. Телефон бла сёлешип, былайда тыйдыла, бери джетигиз деп, Абузейит барды да, Гериев, анга сёлешген эм да, ала уа тепсеу бардыра тура эдиле немеде, Далезикде. Ол тепсеуде тургъанла бары да джыйылып, къайры келгенлерин да билмегенлей келип къалгъан эдиле да. Бу уа энди таулуланы битеу малтагъанма деп тура эди. Ну, билселе, энди ол нёгерлерим келлик эдиле. Алай ол къалгъан джашла, билмейме. Кёп джыйылып, адам да кёп, колонна болуп. Быланы абызырагъанлары, мен алайда 10 минутха аллай бир таулу джыйгъаным, была шок тутуп къойгъан эдиле. Ма алайда тохтаймыса, тохтамаймыса деп. А энди алай хапар, энди былайда ушарыкъ тюйюлдю, сабийча неме хапарла айта тургъан. Ма аллай чабыууллукъла эте тебиреген эдиле. Сора машинамы джандырдыла. А, ары дери, ол алай чабыууллукъ этгинчи. Ол машинамы джандыргъандан сора эди. Кафеде олтуруп тургъанлай, экинчи машинамы, биринчи машинамы урлагъан этген эдиле, экинчи машинамы, кафеде олтуруп турама бир джаш бла. Терезе тюбюнде джаннган эди машинам, джанады да. Аллах болушхан эди, Хасан. Чабып барып, эшикни сабын тутуп, сора «Тохтачы» деп, алайдан чыкъмагъанлай, ол кафени арт служебный эшиги бла чыгъып, арты бла келип, къабакъдан къарагъанымда, ол джаш ызымдан келе эди, мен а былай келип къарайма да, анга артха тур дегеним. Машинам джана, къатында бир десятка сюелип, адам а, бир джаш кирохну алып, ары эшикге къарап тура эди, Хасан. Ма ол кюн алайдан эшикден чыкъсам эди, алайда мени да атып кетерик эдиле. Аллах сакъласын. Сора, андан сора, энди сен билесе, былайда энди адамлагъа башларын да аурутмайыкъ. Мени ол сакъалла бла тюйюшдюре, сёз эте, немеге келтире тура эдиле. Хапарым чыгъа тура эди. Таулу джашла да ангыламайла бирде расходный материал болгъанларын. Ол намаз этген джашла бла тюйюшдюре эдиле мени. Ала келип, манга бир зат айтып, мен да артха айтып, была-была хапар болуп эди. Мында Мурадин ала бла сёз болады деп. Сора мени бир джерде джоюп къойсала, хапар алай чыгъарыкъ эди. Да Мурадин ала бла тюйюше айлана эди, алай этген болду деп хапар алай чыгъарыкъ эди. Ангылаймыса? Сора немени уа алай келтире эдиле, сценарийни. Не мен аланы ёлтюрюп, не ала мени ёлтюрюп, бирлерибиз тутулуп, бирлерибиз ёлюп, алайда таулула бара эдиле расходха. Ма алай болургъа керек эди. Ма аллай кир джумушла келгендиле, Хасан, ма былай алайлыкъ бла. Сора, андан сора, немени, мында ол общественный джумушла. Муну аллында, Хасан, немени да соргъан эди, бир эсингдемиди бу, ССБ-ны шуёхлары болур эди. Ол вхождение в состав России Балкарияны деп бир соргъан эди. Аха. Ма былайда ол къагъыт, сен да билесе муну, Хасан. Да, бирге баргъан эдик, уа, бизни неледе. Ма бу немеден вхожденияны узаконить этерге деп баргъан эдик да. Аны ма мында Коков болгъанда, ахырына жетдире тургъанлай, анда кесибизни жашла сугъулуп, бюгюн а базаргъа буруп, скандаллагъа буруп, къычырыкъ этип, жумуш алайгъа келип къалгъанды бюгюн а. А бу общественный жумушлагъа уа, бу Артурну ёлтюргенде халкъ жыйылгъан эди, эсингдеди да, Хасан? Уа. Ол заманда халкъ жыйылгъан эди, митинг болгъан эди. Митингден сора Таумурзаев Мухарбий бир къауум жашны да жыйып, алайда бизге жаллады. Ибрагим бла манга: «Артурну нёгерлери сиз эгиз, жашла, бир болайыкъ. Биз да энди къошулгъа сюебиз. Артурну былай жоюп, бизни да къоркъутургъа сюйген болурла. Кёргюзтейик былагъа къоркъмагъаныбызны. Биз да турургъа сюебиз», — дейди да, алай айта Мухарбий. Сора, не акъылынг барды, къалай къатышыргъа дейсе? Дейме да. Да ма мени мында офисим да бар, жыйыла жеригиз, сизни Нальчикде жыйыла жеригиз да болмаз. Келигиз, ма анда аны кесибизге ара этейик да, ары жыйылып бирге болайыкъ, дейди да Мухарбий. Ма бу референдумну нени да андан сора эте айланнгандыла. Мухарбийни бек кёп къыйыны барды бу миллет жумушда. Сау болсун. Кертиси бла да ахчасын да жойгъанды, ишине да чырмауда болгъанды. Аллахдан къайтсын. Миллетден къайтмаса да. Бары жыйылып, анда кёп жумуш этдик. Сора общественный организация къурайыкъ деп башладыкъ да, сора ол да хыйлат да, опережать этерге. Не можешь возглавить — развали деп, не можешь развалить — возглавь деучюлле, айт. Аллайын къармашып, властьла да къатышып, организация къурап къойдула биз тепгинчиге дери. Сора билдирдиле да, аны Мухарбийле барып тюбеп, Мичилияны Таука таматасы ангылагъанды да жумушну. Жашла, мен миллетге къажау ишлерик тюйюлме, магъыз сизни болсун деп, организацияны берип къойгъан эди. Артда уа къайдан чыкъды эсе да, бу Сабанчы улу чыкъды да Мухарбийге. Мухарбий, бизге не айтасыз? Биз адам излеп айланайыкъ. Адам а нек аллайны? Бизде менталитетни билесе да, неме, Хасан. Сен не акъыллы да бол, не билимли да бол, бир неме барды. Бизге миллет ызындан барырча, тели генерал да болсун, аты генерал болса, не полковник, ангылаймыса? Не бек аздан министр бывший болургъа керекди. Алайсыз, сен кимсе, мен кимсе башланабыз. Сора аллай адам излейик деп, ансы анда кимни да саллыкъ, жашла табыллыкъ эдиле. Миллетни жыялмазбыз, аллай бир адам табайыкъ деп излеп айланайыкъ да, бизге уа тутуп аны табып бердиле. Мен танымаучу эдим. Артда билдим хапарларын, бу ёмюрде миллетим демеген адам болгъан. Сёлешди да къаты-къаты. Мен алай, мен былай, мен быланы хар нелерин билеме. Суугъа сюрюкме мен быланы деп. О да сейирлик адам кёрюнеди дедик да, муну сайладыкъ да, ары салдыкъ. Киргенлей окъуна бизге къажау ишлеп башлады. Энди къысха айтханда, кюреше кетип болмагъандан сора, сора кесими да айтама да, мен былагъа сёлешгенем. Сиз аллай-быллай миллетге былай этип, энди мен кесим ишлерикме деп, алай сёлешип чыкъгъан эм. Ма ол заманда жандыргъанла машинамы, ма тохтамайсанг деп. Сора мени да ары ким берген эди, ма бу тыйылмагъан деп. Сора андан сора Москвагъа кетдим, Хасан. Москвагъа кетгеним, мында абер эталмазлыгъымы ангылап, ол биринчиси, экинчиси, мында къалсам жоярыкъ эдиле. Келтире тура эдиле, ызымдан да тюшюп, айланып, тап, уже ангылагъан эдим не боллугъун. Аллах сакъласын. Мурадин, неме да, энтда да ол тюнене айтхан эдик, бюгюн да аны сагъынайыкъ. Артургъа таш салыннган эди Хасанияда. Эсгериу таш. Аны къаллай бла, немеди, къалай кетерген эдиле? Нек кетди ол таш алайдан? Энди кесинг кёресе, Хасан, аны ызындан кетгенин, энди атын да школгъа атап, орамла атап, къалай келишдирилди муну, Артурну, халкъ кюрешип, нетип, аны атын атаргъа кюрешмегенлерин да кёресе да. Ол заманда да биз ангылагъан эдик, бу кърал къуллукъчу болгъанлыкъгъа, мында власть къаллайды, таулу власть джокъду. Биз тенгликде турмайбыз республикада. Сора муну билген эдик да, биз, атын айтдырмазгъа, унутдургъа сюйгенлерин, сепаратистча кёргюзтюп, кесини да ваххабитле бла немеси бар эди, аллай-быллай, аны ёлтюрген болурла, аны ёлтюргенле, хапары Чечняда чыгъады деп, терсине джибере, алай эте. Биз муну кёребиз да, ёлтюртюрге сюйгенлерин, хапар айтханда, джашла, аллай эсгерме салайыкъ деп, малкъарлы джашла этип келген эдиле ташны. Малкъардан келип тюшюрген эдиле, сау болсунла. Сора джыйылып, халкъны джыйып алайда, ариу салдыкъ, Мухарбийле башчы болуп алайда, элчиле, элчи джашла. Тап таш, то есть, неме, адамла алайда ётген да, сётген да кёрюрча, эсгере турурча, миллетни эсинде турурча деп алай салгъан эдик. Сора билмей тургъанлай, таууш чыкъды, ташны кетерген этгендиле деп. Биз да джетдик. Биз джетгенде адам джокъ эди, алайда алай болгъанды. Бу Бёзюланы Исмайыл, Мисирланы Ильяс барла да. Ала, сау, ала джетгендиле алайда, ташны джюклей тургъанлай. Ташны джюклей тургъанлай, неме, джюклеп, угъай, алып кетип бара тургъанлай, къобарып, машинагъа джюклеп кетип бара тургъанлай келип, тюйюш болгъанды алайда, бир-бири бла къаты тюйюшгендиле. Ол кетергенле бла. Аланы сылтаулары, этиучюлерича, аллай сылтау табып къоялла да. Артур кеси динде адам эди, сюймей эди аллай затны деп. Биз да айтхан эдик артда сизден, сизге тилегенми этгенди. Аны юйюрю оноу этер эди. Кетери кетермезге, муну башын хапаргъа да нек къойдугъуз? Ыспассыз да нек этдигиз деп айтхан эдик. Но ангылай эдик, мен кесим алай соргъан эм башчыларына. Кеси да сюймейди деп башлагъан эди да. Так, бери къарачы кёзюме дейме да. Сен, что тобой двигало дегеним. Мэриядан сёлешгенмиле санга, сен аны айтчы дейме да, тынгылап тура. Санга сорама, мэриядан сёлешгенмиле, кетер деп дейме. Да сёлешген этгендиле, алай мен анча кетермегенме деп, биягъы кесини джырын джырлап башлайды да. Сен алай тохта, санга мэриядан сёлешгинчи башынга ол нек келмегенди дегеним. Сора не айтырыгъынг, айтыр сёзлерибизни айтдыкъ да, алайда. Не айтырыгъынг? Кетген эдик, айтырыгъыбызны айтып. Но алайда эс бурурча не затды? ССБН кетеригиз деп разылыкъ бергенди ол заманда. Бизни хапарыбыз болмагъанлай. Ол да ма аллай бир джумушлары. Да. Ясно. Вот, бюгюн хапарыбызда, Хасан, ма алай сынны да кетерип, не да этип, ма былай сёлеше, айта, къолубуздан келсе, атын да айтдырырбыз энтда да. Келмесе да, ма былай сагъына-сагъына, интернетде джаза, суратларын сала. Миллетге Артурну эсин къайтарыргъа керекди, Артурну миллет эсинде тутаргъа керекди. Бармыла бир соруула анда тюбюнде, Байдын? Окъуса. Энди болмаса, энтда мен бир соруу берирме. Болгъан аманлыкъланы кесибизникиле этедиле, дейле, джазгъан этелле, соруу джокъду. Сау болугъуз, сау болугъуз. Надо воспитать, будем воспитывать, Аллах айтса, сиз да воспитывайте. Артурду, герой Артурду. Олду юлгю бюгюн джаш тёлюбюзге. Джангыз да ол юлгю болургъа керекди. Вот. Мында алгъышлау, бизни айтханыбызгъа ыразылыкъны джазалла, Хасан. Аха. Не соргъан эдинг? Хо, немеди, энди былай олтурама, немеге эс бургъан эм. Анда-мында Артурну сагъынсанг, анга адам къошмай къоймаучулла. Сора айталла да, ма аллай бир немеди, джашыбызны джойгъанла деб. Мен аны къалай кёреме? Аны эшитген адам, аллай бир немеди, джашыбыз миллет ючюн джоюлгъанды деб алай сунады да. Аны ангылатыргъа керекди да, немеди. Энди ол иги джашларыбыз да кетгенле ол заманда, немеди, Аллах гюнахларын кечсин. Хар адамны да немесин айтыргъа керекди. Ол аллай зат бла кюрешгенди, быллай зат бла кюрешгенди. Ала бирча болмайла. Хасан, ма былайда неме джаза туралла, кечерсе, анасын да унутмагъыз, ол да аллай адам болуучу эди деб. Анасын танымай эдим, джаннетли болсун анасы да. Алай анасы быллай джаш ёсдюргени бла миллетини аллында борчун толтургъанды. Андан къалгъан къаллай адам эсе да, Аллах джаннет ийнакъ этсин. Артурну кишилиги, Артурну адамлыгъы къуру анасына угъай, юйюрюне угъай, элине да, миллетге да, ол бютеу миллет багъасы аллай бир адамды. Айтханымча, анасы борчун ол джаш бла да толтургъанды. Андан къалгъан зат да этмесе да миллетге. Аллах джаннет ийнакъ этсин. Немени, Хасан, ол шону сен айтханны, ма былайда энди бюгюн хапарны кюндюзден алай келишдик да, адам атла айтмайыкъ, алкъын деб айтырыкъбыз, Хасан, кесинг билесе, джазада турабыз. Барын да чыгъарыкъбыз. Ма былай ауазыбыз бла айтмагъанлай. Аллай къылыкъ барды, Хасан, миллетибизде. Ма бусагъат тутуб былайда. Ма Хасан ма былай джазгъандыр эсем, аны келиб джууугъу, сен Хасанны юсюнден алай неге айтдынг деб, аллай бир къылыгъыбыз барды. Мен ётюрюк айтмай эсем, манга келиб нек дау этесе? Мен ма Хасан былайда къол салыб турады дейме. Ангылаймыса? Манга анча аман неге айтаса? Мен быланы джазыб саллыкъма барысын да. Алай айтырыкъма, мен оценка да бермейме мынга. Аман дегенди деб да айтмайма. Ма былайда къол салыб турады. Мен а санга айтайым, Хасан. Ма быланы ичинде миллетни тутуругъу деб, окъугъан этеме кёб кере, миллетни ёхтемлиги деб джазалла. Ангылаймыса? Биз а таныйбыз барысын да. Бизде алайды, сен кандидат наук, не доктор наук бола эсенг, миллетни ёхтемлиги дейбиз биз анга. Ол миллетни ёхтемлик болама миллетге деб доктор наук болмайды. Не генерал, не полковник. Ёхтемленебиз, генерал деб да кёребиз да. Ма эсиме келтирейим былайда Газаланы джаш немеден, Сауарбий. Сау болсун, мен билиб, бир 100 джашны ишге салгъанды. Ма ол генералды манга, ангылаймыса? Аллай миллетинге джарасанг, лейтенант да бол сен, простой клерк да бол, миллетинге джарай эсенг. Алай сен доктор наук болуб, миллетинге къажау ишлей эсенг, сора бизде уа тутуб, деменгили джаш доктор наук деб джазалла интернетге. Миллетни ёхтемлиги деб. Ёхтемленмейбиз аллай. Ол ауурлугъу, аны ураты айтылгъаны аллай бир хата этиб тиеди бизге, Хасан. Да, не къадар званиялары, заты болса, ол миллетине джарамай эсе, ол званиясы келиб бизге хата болуб тиеди. Аны миллетибизге джау этиб, ичибизге джиберелле. Аны себебли аты айтылгъанны миллет джаны бла къарайыкъ. Ол кесин ёхтемленеме деб, кеси алгъа чыгъама деб, кеси доктор болама деб, кеси бир затда алгъа, немеди, звания алама деб, аны этген, ол да аны аперим эте эсе, аны артха бурулуб, къажау ишлеген кёб тюбейбиз, Хасан. Миллетге къажау ишлеген. Аллайланы тутуб ичибизден, багъыб, сыйлаб, ары алыб, сора артха джиберелле. Барчы, аны тый деб. Сен джашса, кёремисе, къалай таб турабыз сени бла. Алай сен барчы, ол тыйылмагъан Хасанны бир тый деб, санга джиберикдиле аны. Сора келиб ол, мен кимме, сен кимсе, Хасан, деб, кеси да ол уллу званиясы бла келиб сени сындыра эсе, сора мен аны бла къалай ёхтемленейим, сен миллетиме джарагъан адамса деб. Да. Аны себебли, ма была да битеу белгили адамладыла. Ма былай жазады: «Уважаемый Александр Геннадьевич, сообщаем вам, что группа людей, проводящих акцию протеста, подстрекаемые определёнными лицами разных национальностей, не выражают общее мнение народа», — дейди. Сора муну уа Москвагъа элтиб берелле. Ма мында алай соргъа сюйюучюлле, Хасан. Не зат этдигиз Москвагъа барыб деб бизге, эсингдеди да? А биз зат да этмеген эсек, бу письмону нек къурагъан элле? Ангылаймыса? Вот биз этейик да, Москвагъа джетдирейик да сёзюбюзню. Сора муну алыб а, ол Къантулукъ ары бара эди. Кёремисе, таулула, ма была бизни не представляют дейле, кёремисе, ма была уа, бу быллай белгили адам, бу быллай белгили адам, бу быллай айтхылыкъ адам. А была уа андан-мындан капек алыб, анга-мынга ишлейле деб, бизни сыйыбызны тюшюрюб, ма быланы элтиб, бу къагъытла бизге къажау ишлейле. Сора дагъыда миллет а, бу затны билмеген миллет, сиз не зат этдигиз? Барасыз, айланасыз, не джумуш бла кюрешесиз деб, джууабны алай соралла. Энди кесинг билесе, кюрешебиз да, биз кюрешмесек, ма мында джазарыкъ тюйюл эдиле. Бу амалсызгъа да къаллыкъ тюйюл эдиле. Бу къагъытланы да этиб кюреширик тюйюл эдиле. Сансыз этиб къоярыкъ эдиле. Алаймыды, Хасан? Алайды. Алайды. Болдуму? Да, мен немеди, сорууларымы бердим бюгюннге. Да, алайды да, Хасан, амин Аллах, замансыз ичибизден кетмесинле, иги бир заманыбыз болгъанда кетмесин, бютюн да Артурча джашларыбыз, миллетге джараб, юйюрлерине джараб, юйюрле ёсдюрюб, къартайыб, гим-гим къартлыкъларына джашаб, къарт болгъанда да юй алда олтуруб, джаш тёлюге акъыл юйрете джашарча, аллай насыб берсин бизни миллетибизде адамлагъа, башха миллетге да аманлыкъ тилемейбиз. Ма бюгюнлюкде былайда хоншула бла демлешебиз да, Аллах, Аллах, бек сюйюб, ала бла да бек иги джашарыкъ эдик, бек тынч джашарыкъ эдик. Алай мен туугъан элимде джер алалмай эсем, Россия законла берген эркинликлени алалмагъанлай, мен кеси юйюмде, кеси джуртумда джаланчакъ болуб айлана эсем, манга сормагъанлай, мени эллерими оноуун эте эселе, мени джерлерими манга сормагъанлай, Хасан, сюйгенлерича юлеше эселе, мындагъыла да къарагъан болурла, биз Къабарты бла бир болгъанлы, ненча тюрлю тюрлендиргендиле джерлерибизни, эллерибизни, районларыбызны. Бир кере да таулула къалай таб болур, къалай айтасыз, къалай этсек табды деб, Лескен районну къалай къурагъанларын билген да этмейбиз. Кеслери къайда мюйюшде олтуруб къурагъандыла. Къурайыкъ дегенле да, къурагъанла, къойгъанла. А биз а таулуланы аты бла алайгъа сын салайыкъ деб, аны салалмайбыз. Сау миллет кюрешиб, бир ташны сюелалмайбыз. Ангылаймыса, Хасан? Сора таулу кишиме деген, башын ёрге кётюрюб къалай айланады? Къарным тойгъанды, машинам игиди, чурукъларым багъалыды деб, аны бла кишиликге санаб айланнган, ол айыбды бизге, Хасан. Ма тынгылагъаннга да, тынгылагъанлагъа да айтайым. Бизни Аллах алай джашатмасын. Джарлы болсакъ да, ач болсакъ да, ёхтемлигибиз кетмесин, Хасан. Тынгылагъанла да алай, сау болугъуз. Бизге тынгылагъанла, соруу бергенле, билеклик этгенле, ариу сёз айтханла, ариу джашагъыз. Аллах айтса, джаныбыз сау болуб, хорлатырыкъ тюйюлбюз. баш иерик тюйюлбюз. Ма былай, ма мында ийген этерик биз, шына соргъан этерик биз, жерибизни да сорлукъбуз, элибизни да сорлукъбуз. Биригизден, аладан да биз аман тюйюлбюз. Жерибизни да къайтарыргъа керекдиле, эркинлигибизни да берирге керекдиле. Биз бир кишини подданныйы да тюйюлбюз, бир кишини къулу да тюйюлбюз. Бир адамны да, бир миллетни да къул этерге да сюймейбиз, башына минерге да сюймейбиз. Россейни миллетлери бла, барысы бла биз тенгчиде жашаргъа сюебиз. Россейни законларына сыйыныргъа сюебиз. Былайда кеслери тыш къралла бла байламлы болуп, тюрлю-тюрлю идеологияланы жиберип, мени миллетиме, бизни миллетибизге къыйынлыкъ салып турургъа эркинликлери жокъду. Ма алайды да, Артурну да, харип, аны ючюн ёлтюргендиле, Хасан, къоркъутургъа деп. Къоркъмагъанбыз, къоркъурукъ да тюйюлбюз. Жаныбыз сау тургъанда, жолубузда баргъанлай турлукъбуз, Аллах айтса. Аллах барыбызгъа насып берсин. Къууанч бла ахшы ингирли къалыгъыз. Сау бол, Мурадин. Аллах тынчлыкъ берсин. Сау болугъуз. Бизге тынгылагъанла. Къарай-къарай туругъуз, биз немеде, былай бир эки-юч кюнден быллай затланы эте турлукъбуз, Аллах айтса. Окъуй туругъуз анда, интернетде, затда къарай туругъуз, мында да. Хайдагъыз, Аллах тынчлыкъ берсин. Сау тангнга. Айтыр, немени да эсгертейим, айтыр затыбызны 10 процентин айта барабыз бюгюнлюкде. Айтырыкъ затларыбыз артда чыгъарыкъдыла, Аллах айтса. Аллах айтса. Сау бол, Мурадин.